Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ tiṇaguṇasāraṃ āsiṇeyyākārato maṇḍano myāce. Āsiṇeyya, āsiṇeyya, āsiṇeyya. Appameyya, appameyya, appameyya ñāṇasampannassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭisallānārāmapurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena samānārattiyānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena maggaphalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena caturuddesañāṇānubhāvena catuvīsatiddesañāṇānubhāvena sahassataraṇañāṇānubhāvena sattaabhiññānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhavīsāriyacitti dhammakkhandhānubhāvena buddhaguṇānubhāvena dhammaguṇānubhāvena saṅghaguṇānubhāvena dīghārūko mayaṃ hotu. Sabbarogā vinassantu, sabbasaṅkappā samijjhantu, sabbamogā pavassantu, sabbakammāni samijjhantu. Anantañāṇena sammadana, anantasammāsambuddhānaṃ balena tejena ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā rogā ca mahiddhikā sabbe devā sabbe indā brahmā me rakkhantu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammacakkappavattanasutta တရားဒေသနာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း အကျိုးကျေးဇူးကတော့ ဤဓမ္မစကြာသုတ်တော်များကို အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရသူများသည် ကရုဏာချစ်ခင်ကြည်ညိုလေးစားကြကုန် သူတော်ကောင်းများနှင့် တွေ့ကြုံရပြီး တရားထူးတရားမြတ်များ နာယူကျင့်ကြံခွင့်ရ၏။ လောကီလောကုတ္တရာ နှစ်ဖြာသော ဆောင်ရွက်ချက်များတွင် အလွန်တရာမှပင် ကောင်းမွန်လှသဖြင့် လောကီရာတွင် မကောင်းကျိုးဖြစ်စေမည့် ဆောင်ရွက်ချက်တို့ကို ရှောင်လွှဲနိုင်သည့် အကျိုးတရားတို့ကို ရရှိစေ၏။ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုများ များလာသောအခါတွင် မဟာသီရိပတ်ရှုမှတ်ပွားများခြင်းသို့ ကူးပြောင်းပြီး မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ်နိဗ္ဗာန်သည်တိုင်အောင် ပေါက်မြောက်နိုင်စေ၏။ ဓမ္မစကြာမွန်တို့မြတ်၏။ ဤဓမ္မစကြာမွန်တို့မြတ်ကို ပူဇော်မည်ဖြစ်ပါသောကြောင့် ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်လော့။ Pubbarame diniveti စိန်နေထွန်းမြတ်စိုးဘုရားက ရှည်လျားလှတဲ့ 48 နှစ် ကပ်နေသသိန်းစေစင်သော ပါရမီကိန်းတို့ကို ဖြည့်သိဆည်းပူးတော်မူခဲ့ရာ ဒီမင်္ဂလာ အစကတ္တဗအစုံ သူတော်ဘုံတို့၏ မောကျုံသည့် ဗျာဒိတ်မှန်ကို ဆင်မြန်းတော်မူခဲ့ပြီးသည့်နောက် ထွန်းတောင်ကင်းမြင့် ပါရမီဥက္ကာ လုံးစုံရသဖြင့် ပွဲလုံးနှင့်ကြုံလည်သော တိုင်းမူမဇ္ဈိမ ကပိလအောင် ကနန်းတော်ကြီး သခင်မင်း သုဒ္ဓေါသန၏ ညာဏမထေဝီ မဲသီဝါ၌၌ ကိန်းမိုက်တော်မူမိလျှင် လူမဏိဥယျာဉ်ဝယ် ဖွားမြင်တော်မူခဲ့၍ 16 နှစ်အရွယ်တွင် မေရောရောသော ကာမှုဘနှင့် စုလျားတော် ရစ်စင်သာတော်ရာ ဟူလာဖွားမြင်လေ မန္တလေးနမိုက်တဲသည်တွင် ခင်ကြည်တော် မချမ်းမြေလောကီမှ ညှိုးမွဲ၍ ထိုယနေ့ည သန်းခေါင်ရွှေနန်းတော်ကို ခါချောင်၍ အ အနုမသုက္ခံ သဗ္ဗကန္တု ထွန်းမြတ်တော်မူခဲ့လေသတည်း။ နုမသော တိရစ္ဆာန်တို့ကို ပေးမြှောက်၍ ရှင်သေသော ပရိက္ခယတို့ကို ဂါတိက ဗြဟ္မာမင်း သယ်ဆင်၍ ဆက်ကပ်လှူဒါန်းသဖြင့် လူနာတော်၏ ထိပ်ပါသည် မြတ်ရဟန်းပြုပြီးသော အကျင့်တော်တို့က စရိယာ ရှောင်နေများ တိုင်တိုင်ကျင့်နိုင်ဖို့ ရခဲခဲကို ရေးရေးကြီး ကျင့်သုံးလျက် နောက်ဆုံးတဲ့အတိုင်းပဲ ဗောဓိဝင် မဏ္ဍိုင်ဝဲ လေးဆိုင်သော သစ္စာဘုရား နိဗ္ဗာန်ကို စွမ်းလန်းက လွယ်ကူရွှေလက်တော် ရှုပြီးမှ ရန်သူတို့ ငါတွင် နှောင့်ယှက်သည့် မန်စစ်တကို ငြိမ်းငြိမ်းချေ ချေမှုန်းလျက် ရွှေဘုံတော် တကုံတကွာကို မိုးစွန်းသည့် ဖြာလွှာ ဘုံ 30 ဘယခရိုင် ဖြာမှာ မြတ်ဘုရား ပြုတော်မူလေသတည်း။ ယုံလူရော နတ်ဗြဟ္မာ မကြွယ်မူက ပင်က ဝတ်ဆင်ပူဇော်ကြရာ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ သုံးလောက မကိုင်မြဲတွက်တာ မြတ်ဘုရား ဖြစ်တော်မူမည်သော ကိုယ်တော် ဤသော ဘုရားနာဖြင့် သတ္တ သတ္တ မြတ်ဒါနဝေ နဝတာလီ ရက်စင်စီဖြင့် ယတ္တိမလျော် စံမဲ့တော်မူမည်သည် နောက် ပေါရောက်သည်မြင် တရားလမ်းအစဉ်ကို ဆင်ခြင်တော်မူမြတ်လျက် လွန်စွာနှစ်နှစ် ခင်ခင်ပြီးကောင်း တရားကောင်းကို ပေါင်းများစွာ သတ္တဝါတို့ ဘေးမှ သိနိုင်ကြမည်နည်း။ ကိလေသာ ပျော်ထူး ညစ်ကြေးမြူတော် လူနာဗြဟ္မာ သတ္တဝါကို ငါ၏တရား မဟောကြားဘဲ ငါကိုယ်သည် ချမ်းသာမိ၍ ညီသည်ညီစွာ ဘုရားသာဖြင့် ဝင်စားကနေတော်မူ နှလုံးတော် သို့တော်ဘုံမြတ်ဘုရားသည် အားကြောတော်မူမြတ်ခဲ့လေရာ ထိုအခါ မိုးဗြဟ္မာ ဥဒ္ဓမတ္တိ အရေးကို သိလေသော နတ်သီရိဝတ္တဘော လောကော ဘောရှင်တော် လောကော လောကကြီးသည် နတ်သီရိဝတ္တ ပစ္စည်းတော် မေတကာ ဤတည်းသော ညီးတွားလျက် ဘုရားရှင်သာသို့ လျင်မြန်စွာ သင်ဆင်၍ ချီကိုချက်ဇလီ အကြိမ်ကြိမ် တည်ညီလျက် သမဂ္ဂိစေတနာ ရိုသေခြင်းများပြားကို ရှေးတော်မှ ပြုပြီးမှ သေတံတုမန္တေ ဘဂဝါ ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဘုန်းတော် နေဝထွန်း တရိတ်တိ သာဂိတော်မူ နိဗ္ဗာန်မူ မြတ်စွာဘုရား ဓမ္မံ သိမဲ့တို့အတွက်လည်း ဒိလည်း ဓမ္မစက္ကု ဒေသနု သတ္တဝါများ ကရုဏာရှိတတ်၍ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါဘုရား။ ဝတ္တကဒါနံ ဤကဲ့သို့ တောင်းပန်သဖြင့် နိဗ္ဗာန်ပိုင်ရှင် လေးသစ္စာသခင်သည် သိမြင်မည်တရားတို့ကို ဟောမွန်းတော်မူခြင်းငှာ ကရုဏာယုံမွန်းတော်သော နှလုံးသားဖြင့် ဆုံးမြတ်တော်မူမြတ်လေသည်တွင် ဗျမ္မာသမတ္တိ အဘျာသက ခွင့်တော်သည် ကိစ္စကြောင့် လောကကို ညာကွာရက်ဖြင့် ဖြန့်ကျက်၍ ကြည့်ရှုလေသော ဉာဏ်တော်စက္ကူတွင်သော လင်းထဲလင်းမြင်လာတို့ မင်္ဂလာ အောင် မြိုင်ရောက်ကုန်တဲ့ ပြည့်စုံပြီး ပါရမီငါးပါးသော ဝဂ္ဂီတို့အား အစရှိ အာဒိတဓမ္မစင် သုတ္တန်တော်မြတ်ကို သမုဒ္ဒံ ခွန်ဤ၍ ညွှန်မိတော်မူခြင်းငှာ ရွှေစကြာ ပရုပ်ပန်းစုံနှပြ ကျော်မြတ်၍ ဗောဓိနောင် မြေမှရှောင်သွေး၍ ကြွ မင်္ဂလာ ဗျံဝဏ္ဏတွင် သမ္ပသာ ငါးဦးတို့အား တရားတော်ကို ကြားတော်မူလေသည်မှာ ဒွေ မေ ဘိက္ခဝေ အနပ္ပစိတေန န သေဝိတဗ္ဗာ ဤကဲ့သို့ စံပြဓမ္မစကြာ တရားတော်မြတ်ကြီး ဖြစ်ပါပေ၏။ ဘုရားစင်စစ်ဖြစ်ပြီးသောအခါ ရှေးဦးစွာဖြင့် ဓမ္မစကြာတရား ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် အရှင်မြတ်ကို ထောက်ထားကာ ဆင်ခြင်လင်းလင်းကြီး မြင်ပြီးမှ သူတော်စင်မြတ် ကလျာဏသရတ္ပသည် သာသနာတော်ကို ခိုလှုံ၍ ကြည်ညိုရန် ချစ်ရောက်ကုန်သော ကလျာဏကင်းဝင်း သတ္တကြည်လင်သည့် သူတော်စင်မိတ္တတို့သည် စိတ်တမှာ ယင်္ဂလျင် သမုဒ္ဒစကြာ မြတ်လာသော သုဓမ္မကို နှုတ်ရှာဖြင့် ကိုးမြူ၍ ယဉ်ကျူးရွတ်ဆိုကြကုန်စေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ iddhiparādānamagge migadāyidhamavaraṃ yantaṃ nibbānaṃ pāpakaṃ nāmake nāmabrahmena yācito. Catudisaṃ pakathanto lokanātho adesayī nandidaṃ sabbadevī sabbasampattisādhakaṃ sabbalokahitaṭṭhāya tamaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo na tassa hito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo na tassa hito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehisampayogo dukkho, piyehiviyogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodha dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭo dvādasakāyako antaguṇa ñāṇadassanaṃ na suvisuddho hoti, neva tāvā bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho adhigamissanti. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭo dvādasakāyako yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddho hoti, idhamhi bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho adhigamissanti. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussānaṃ viharantaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asavalīsā devā saddamanussāvesuṃ evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā suddisā devā saddamanussāvesuṃ evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā suddisā devā saddamanussāvesuṃ evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Suddisānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ evaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattinaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devatā saddamanussāvesuṃ: Idaṃ bhagavato bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye suttaṃ. Dhammacakkam pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ. Samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena ṭhitāna tena brahmalokā sabbā pavaggassati. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅgāmi sampakampi sampavedhiyā manussā uṇhāro uppādo loke pāturahosi hoti. Atikkama devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Iti tathāsmato koṇḍaññassa aññāsikoṇḍañño devānāmaṃ ahosīti. Atha kho tasmā aññāsikoṇḍañño diṭṭhadhammo pahānadhammo vidiṭṭhadhammo pariyosānadhammo tiṇṇaṃ vicikicchitañca vigataggaṇaṃ vesāliyā sampattā parāmajjo catuddsāsane bhagavanā idaṃ dhammaṃ labheyyaṃ. Amante bhagavato santike pabbajitaṃ labheyyaṃ upasampadāti. Imaṃ hoci bhagavā avoca svākkhāto dhammo seyyathāpi brahmacāriyasmā dukkhassa antakkiriyāyāti. Sāvadānañca tasmato upasamādā hosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ.